Kolumbi Crestone Castle, Muturajula Pradesh, Beharakiri Minisati, when a Gatalopi Bandavasaka Chakiri Mesandaha, Muturajula Surakimi Sangidani, Ha, Mate Jo Namatunga Mahata, Rahamua, Kadapiru Pavatuna. Kandani Sajatika Pakshakari Ali Pavati, Mimahamote, Mpakshe, Basnahir Palat Mantri, Sirikamal Silvaha, Lanka, Kanitil Jatika Sangame Sabahapati, Anand the Palit Mahaturu Natu Pirisak the Ekuna. Amate Jo Namatunga Mahata Milisa Tarachanikarani, Police Niladharin Kihipadenuku, Emastani City Dimai. Eminma Patikataka Darshan Vikashi Nokaranalisa, Police Niladhariku, Upper Pradesh Madhividia Tapasui Milisai. Melissa Amatuviage Tarachani Delakuji, Jaila Hiru Pradesh Vartakaru, Bennett Ferdinandes Mahatai. Ohu Pali good Polistani with other Pasor Vigos, Mimatarachani Krima Sampandin, Feminili Kala. මම හිතුවේ නෑ අතරම රටේ වගකීම්තු අමාත්‍යවරයෙක් මේ විදියට මාධ්‍යවේදියෙකුට බැනවා දී කියන එක අපි මාධ්‍යවේදියෝ හැටියට ඉදිරියේදී කොහොමද මේ රස්සාව කරගෙන යන්නේ කොහොම මාධ්‍ය නිදහස් මහජන නියෝජිතයන්ගේ ජනතාවට ඇති ගැටලුවක් අහන්න අයිතියක් නැද්ද මම පැය 24 පුරාම වැඩ කරනවා පාරතොටේදී මම යතුරුපැදී යන්නේ තේ කියන අවස්ථාවකදී මට කරදරයක් කරන්න ඉඩ තියෙනවද නැද්ද කියන එක මම දන්නේ නෑ බාරව තියෙන කඳාන පොලිසිය විශ්වාස නැත් ඒ නිසයි මම පැලිකොට ඇවිල්ලා මේ මට ඌ ගැටලුව සම්බන්ධයෙන් ප්‍රකාශයක් සටහන් කරා